Ripengrang, nang·ni phone-o na·a bang·gija apps-rangko jakkalengnaba donga. Indiba na·a basakobade nang·ni phone-o phone storage is low ba storage space is running out dake nakatengnaba donga. Nang·ni phone-o dakgipa problem donga ong·ode, mai dake tarina ba problem-ko solve ka·na man·a an·ching niangna ia video-o. Ripengrang, anga chanchia na·simangni phone-oba Chrome browser donga ineming, uako na·a sikdepbo. Ian dake sikdepa ja·mano kosako jakrani pakchi ge·gittam dake su·sotgipa donga, uako na·a sikdepbo. Un ja·mano setting ingipako na·a click ka·bo. Click ka·ta ja·mano ka·machi dake salbo, manede saldobo, saldoa ja·mano site setting ingipako nikenggen, uako click ka·tebo. Click ka·a ja·mano ka·machi piltai aro dake kosakchi saldobo ka·machiniko nikna gita dake. Un ja·mano na·a nikenggen data store inggipa, uako na·a sikdepbo. Da·ode ian dake sikdepa ja·mano bang·a iano anga ka·machi dake salangna, bang·a iano nanga nangja gimikan iano dake dongtokenga, jekon an·chingni phone-o nangja. Iarang dongaon an·chingni phone-o full ong·a, uandakeming nang·ni ba angni phone-o phone storage is low ba storage space is running out dakerang mesoka. Da·ode iakora mai dakna nanggenok, ka·mao clear data, clear all data inggipa donga, uako na·a sikdepateboha. Unode gimikan iano nibo angni 419 MB man·cha nape doengachim, jerangkosan anga nangjachim, uarangko clear ka·ategenok, un ja·manode full ong·e ba nakate dongjoaha. Da·o clear ong·tokaha. Chanchia anga na·simangni phone-o problem donga ong·ode, ian dake daka ja·manode solve ong·enok. Dakeming ia video-ko na·simang namnika ong·ode, like ka·china, share ka·china, aro channel-ko subscribe ka·kujaenga ong·ode, ka·atpachina. Mitela video-ko niani gimin.